Aijja ekkán Bormár hóbor hoiyúm, Bormár hóbor gán beci zorurot. Bormár añárar ziyán Ekhain state asé, Ekhain state or mazé beca beci lorai ókkol solédde, onorá bekkúne hoi faro, daily fottí din hóbor ókkol tulédde, e hóbor mar hoi faron. Añí lamba cura hotá no hoiyóre cúru goijjum sida sida. Aijja tarík óilde 28 tarík Julai 2026, din óilde Mongolbar. E hóbor ennán tuillé de 27 taríkka añáttu zasé video banaité zasé ekkená gorí late ói giyé de híyanor zoriya video zasé añí 27 taríkka di no fari, kintu hóbor ennán añí ze hóbor hoiyúm ennán zasé mamela ennán 27 taríkka óiye de. Zibá Bormár military council asé, military council ennene zasé, diyan zasé fighter jet loi zasé, beci hótora gorí zasé hámela goijjé zin Ekhain state or mazé zin AA Mog bagi ókkol asé itarar uore. Zin military council ókkol asé itara zasé fighter jet loiyóre hámela goijjé zenna Punna Cheng buli hoiyóre hoda town asé, e Punna Cheng hoódde town iyanor mazé beca beci hóti ókkol óiye. E plane loiyóre zibá diyan fighter jet loiyóre zibá air strike goijjé e ibár mazé. Aró zasé air strike ibá hotókkúnor mazé goijjé buli hoilé 6ta bazi, 27 taríkka 6ta AM or mazé, yáni binna 6 baze fozorottor time or mazé zasé e hámela ibá zasé Bormár military council e zasé beci hótora goríyóre zasé goijjé buli hoiyé Bormár reporter ókkole. Zasé zin local ókkol, zin public ókkol asé, itarar report motabek zana zadde e strike ibá zasé endilla gorí maijjé de miçi fonjotti háippe buli hoódde. Héndilla gorí maijjé buli hoódde, zennán niki Punna Cheng mune ziyán town asé e iyanor mazé. Aró zasé public ókkole zasé hoódde, éçe ki sóiyi sóiyi goríyóre zasé beci hóti óiye ki no, ennánore zasé añára eddúr confirm gorí hoi no fariyúm, kintu añára dháke zaiyóre zasé sai no fari, kintu añára zasé lagatar mazé investigation ore zari raikké buli hoiyé. Ar dháke tukkó de report aiccé de ziyán Punna Cheng township asé, e iyanor mazé zasé Bormár military council ókkole no maribár agottú e zibá niki Mog bagi hoi, ibá zasé area hoda control or mazé loi aiccé buli hoiyé. Zibá niki military council ókkole air strike no goríbar agottú area hoda hítara control gorí félaiye buli hoiyé. E iyanor zoriya Bormár zibá military council asé, itara zasé wafes maijjé buli hoiyóre report ennán zasé public or torfóttu zasé di aiccé. Spain hoóde dec yíanottú honó ekkán dhoóñr mosibot óiye, ze mosibot yían ónor zoriya héndilla Spainottú de Fransottú 2,50,000ottú 3 lak foijjonto maincóttu héndilla tará nizor górottú oinno mikká córi za foijjé. Héndilla 23 tarík, 24 tarík, 26 tarík, tin dinor mazé héndilla Spainor de Fransor héndilla zoñlot, kérot, héndilla oinno oinno mura ókkolor mazé héndilla asumir mazé bicí oin dóri uçónor zoriya ze oin híba dóriyaré tará héndilla aam manúic táke de górot foijjonto oin híba sórai zonor zoriya héndilla 2,50,000ottú 3 lak foijjonto maincóttu héndilla tará nizor górottú córi za foijjé buli duni decór hókumotor torfóttu hoiyé. Oin ibá dóri uiththé de hádesa óilde Yurópor mazé ehónor thaimor mazé bicí goromor mousum ónor zoriya, hé goromor mousumottú héndilla cúana fatattú, gas gusalattú oin ibá dóri uçónor zoriya héndilla mura gas gusalattú oin ibá sóra zai baade héndilla aam manúic ókkol táke de górot foijjonto oin ibá zonor zoriya héndilla 2,50,000ottú 3 lak foijjonto maincóttu héndilla Spainottú, Fransottú héndilla tarár nizor górottú héndilla oinno zaga córi za foijjé buli duni decór hókumotor torfóttu hoiyé. Zeçé Spainor hókumotor torfóttu officially national emergency yó elan goijjé. Kiyólla héen hoilé ze oin no dóijje, hé oin híbaré ehónor thaimor mazé zinnín fire fighter ókkol asé, itará foijjonto control gorí no faredde hétolla buliyaré Spainor hókumotor torfóttu foila first time national emergency elan goijjé. Spain hoóde dec yíane hámica Folostinolla, Folostin ókkolor right olla, héndilla oinno oinno insani hókolla buliyaré hámica awaz de de ekkán dec. Ze dec yíane ehónor thaimor mazé bicí dhoóñr ekkán oinor hádesa loiyaré national emergency elan goijjé. Toi bicí dhoóñr ekkán mosibot facing gorér. Toi Spain hoóde dec yíanolla añáráttu dua hái gorón sa, taáke dhoóñr dhoóñr mosibot ódde iínottú Spain hoóde híane héfazot tákibolla buli. Dec Bormar border side elakat fottí din yabar dana ókkol dóra hádde héndilla hóbor ókkol uçí aiyér. Héndilla goto giyé de Zulai macór 24 tarikor din háñzunor thaimot Baluhálir Anjuman Fara hóde héntu Lalur Gere hóde zaga híyanot Bangladecór BGB ye húciyaror sáte tíyai táikke. Ar Bormar hé saidottú tin zon manúic Bangladecór hé saide góledde héndilla Bangladecór BGB ye dekónor baade taráre dhaikkére ar tará wafes Bormar hé saide dái zargói de hálotor mazé Bangladecór BGB ye taráre fisé fisé duñrai loi giyé. Ahér manúic tin zon Bormar hé saide dái zaileyó tarár átor mazé asíl de tinnúa thúlar feket félaiyóre dái giyé. Ar Bangladecór BGB ye ínoré cáfa maijjé ar ínor bútore 60,000 fis yaba theblet faiyé, ziínor dam Bangladecór thiañt 1 kuthi 80 lak óibo buli rifothot uçí aiccé de hé mutabek zana giyé. Ehón hotá óilde Bangladecór mazé yabar dana ókkol Bormar hé saidottú góli fare de duiyán lain asé. Ekkán óilde fanír lain, ar ekkán óilde kulor lain. Fanír lain ziyán niki asé, Naf nodi ziyán hoó, híyanottú zedukkún yaba theblet ókkol Bangladecór mazé góle, ín bekkín aró usur Moloi Nur Muhammador andare góle buli zana giyé. Yar baade kulor lain ziín niki asé, Anjuman Fara, Huwaikkong, Gundum, e zaga iínottú murar laine ziín góle, ín bekkín aró usur Mastor Taheror andare góle buli rifuzir kemot asé de hár uggwá Rohingyar muge muge endilla ekkán hotá asé. Fottí din bordarottú far gorá de hálotot Bangladecór sek fosot héndilla nizor górot bíçar mazé luwa aijjé de, gañra aijjé de, héntu becá beci yaba theblet ókkol dóra hát asé. Toboicó e dana biyari ókkole tarár bebsáre, tarár yabar dana ókkol Bangladecór mazé ana, besa kina gorá iínoré bonno gorér. Ar yabar dana ókkol Bangladecót gólonor duara Bangladecór juwan ókkol borbad zargói, hás gorí Rohingyar nojuwan ókkol tabá ói zargói. E yabar dana besa kinar mazé Bangladecór elakai manúic cámil asé, yar baade ar kissú Rohingyao cámil asé. Rifuzir kemor mazé ehón kidnap gorá becá beci bari giyé. Kidnap goráiya ókkol hássonna loi ki surot dóri aiyé, iín honókiye buzí no fare fán hálot boni giyé gói. Yiántu ekkán vidiyo dehá zadde, e vidiyor mazé Baliháli 2, Kem 11, Bolok E, Hedmazi Nur Kobiror andarot táke de Muhammod Zunaid hoó de híbar 6 bosór umor óiye de Rohomot Ali, e gura fua ibáre kidnapar ókkole kidnap gorí loi zaiyóre fua ibár golar mazé thénge úñri dóriyóre ekkán vidiyo gorí fua ibár maa baforé di feçáiye. Ar fua híbar maa bafottún 4 lak thiañ maiggé bóliyo fua híbar foribarottú hoiyé de hé mutabek zana giyé. Ehón rifuzir kemor mazé Rohingya zuún asé, úne UNHCR or torfóttu recon de de, e recon hái hái ene honómotté zindigi far gorér de. Eçé mazé gura fuain suain dóri loi zaiyéne thiañ ókkol mage, eén óiye de óile e Rohingya ókkolor hálot iín keén óibo? Ehón rifuzir kemor mazé Rohingyar fuain suain zuún kidnap goré, e kidnap goré ókkol Bangladecór gerami ókkol zaiyóre rifuzir kemottú kidnap gorí ané de héen no. Ehón kidnap goré ókkol nizor bollokot táke de, nizor farat táke de, nizor acefacé táke de, héndilla dahá za de. Bec issá yián de vidiyo bairal óiye de, e vidiyor mazé e kidnapar ókkol dahá giyé de héçe mazé juwan manúic dahá giyé, bura manúic dahá giyé, moloi manúic dahá giyé. Ehón kidnap goré ókkol hássonna dóri, kiyór surot dóri zaiyéne kidnap goré, yiánor honó thík thíkana nái. Ótolla ARN News Channelor torfóttu añára kuli Rohingyar maa baf ókkolore aros goijjóm de ki bóli hoilé, onora onorar fuain suaindóre nizor hefazotot raikkón, suge suge raikkón. Honómikká kélaito geile onorar nozoror baáre zaito no. Raittan zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Rohingyalla kurbani der añárar sa, dine raite no gum zai ham gorer ar sa. Azadilla sugot gum no di, ar saye ham gorer feçot bát no di. Ek mor azadilla su ارکان ہمارے مظلوم قوموں کی وطن ہے۔ ہم سب ارکان کے لیے جان دے دوں گا انشاءاللہ۔ ارکان کی جوانوں، تیار ہو جاؤ، اپنی وطن کے لیے کافروں سے مقابلہ کرنے کے لیے آ جاؤ۔